Nɔviwo, megado gbe na mi keŋ le egbe ƒe ŋkekenyuie hã me. Eye mexɔe se be miawo hã mile egbe dzi alo le to dzi be míawo katã míaganɔ anyi ɖe du le gaƒoƒo ya me eye ase Mawu ƒe nya. Amen. Enye dzidzɔ nam eye menya be anye dzidzɔ na wò hã nenema be míakudo mí le eto le gaƒoƒo ya me na nyanyui la sese. Nɔvi lɔlɔtɔwo, medo gbe na mi keŋ yi. Ye mexɔ se mi fɔ le miaƒe nɔƒewo nyuie abe ale si ke Aƒetɔ fɔ míawo katã ene. Togovi lɔlɔtɔwo, eƒe gbeselawo, game ɖe su be enye kpli wò la, míanye ame, ame si ke tutututu míaƒe wɔla wòwɔ mí be mínye. Eye fi kae wòdze be nànɔ hafi nàte ŋu kpɔ wò amenyenye si ke ye Mawu wɔ be nànye o? Ale be ne eyɔ Mawua, wòate ŋu atɔ na wò le ɣeyiɣi ɖe kpekpe ke ya yɔe me o. Elabe egbe la, Ame geɖewo le Mawu yɔm. Ame geɖewo le ɣli dom be Aƒetɔ naxɔ na yewo. Nyateƒe ye nye xɔnametɔ vavã la. Eyae ɖi va mía gbɔ tsɔ xɔxɔ vɛ na mí be ame sia ame si ke xɔe dzi se la, ɖeɖekpɔkpɔ nanye etɔ. Agbekpɔkpɔ nanye etɔ. Agbe mavɔ kpɔkpɔ nanye etɔ. Nɔvinye, meka ɖe edzi be wò hã le agbe dim eye agbe mavɔ hã edi be nesu esi. Eye wòdi be ŋugbe kewo katã Mawu do ɖe eƒe agbe ŋu la, wonekpɔ mevava le eƒe agbe me na Mawu ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe. Vɔ fi kae nànɔ hafi nu siawo le tɔ va me na wò? Fi kae wòɖo wòdze be nànɔ? Alo fi kae wòdze be nàkpɔ ɖokuiwò le le kakaɖedzi blibo me ye nànya be agbe mavɔ le asu esi o? Ne nàxɔe eye nànya be yayra siwo katã Mawu ƒe Mawu ƒe Mawu do alo nye ŋugbedodo mawo do ɖe míaƒe agbe ŋuti ɖe alo ɖe agbe ŋuti ɖe eye wòate ŋu va eme ɖe fi ka wòdze be nàkpɔ ɖokuiwò le o fi ka dze be nànɔ o tsɔtsi ma sɔlime yi nɔnɔa Biblia aɖu ŋuti na mí le egbe ƒe ŋkekea me. Eya ta nye, nye kple mía ayi dzi axlẽ nu le Yohanes ƒe agbalẽ etawuiatɔ kpukpui gbã me tsɔ yi ɖe eh, wuienea me ne wògahiã míagaxlẽ tsɔ yi dzi. Afi ya míele xexlẽ le bena Aleluya. Afi ya míele xexlẽ le bena nɔvi lɔlɔtɔwo. Yesu le gbɔgblɔ na mí be nyee nye weinti vavã la eye fofonye ye nye agbledela la. Ne ame ɖe do ati tɔxɛ aɖe la, eye wòle te nɔm kpɔ be yeakpɔ eƒe kutsetse le edzi la, Eɖo la lé be ne atia. Eɖo la lé be ne ati si ke ƒe ku di eye ta ye wòdo atia ɖo be ne atse na yi la, eɖo la lé be nɛ ale gbegbe. Eye le xexlẽ ya me le kpukpui gbãtɔ ya me la, Yesu Kristo le eɖokui ɖem fia mí le fiya bena yee nye weinti vavã la, the true vine. Yesue nye, Yesue nye, Yesue nye weinti vavã la. Nenye be weinti li la, egɔme bena weindola ɖe li ke do weintia. Eyae woyɔ be agbledela alo ame si nye tɔ na weintia. Eye afia la, Yesu de gɔme na mí nyuie be ye fofoe nye agbledela la. Agbledela la. Jesus say his father is the gardener. Ye nye agblea dzi kpɔla. Hallelujah. Eye Aƒetɔ Yesu yi dzi ɖe gɔme na mi be esi ke ye fofo nye agbledela la, alɔ ɖe la alɔ ɖewo la nɔ ye ŋuti elabe nenye be weintia le ye alɔ mele ŋu o la, womate ŋu kpɔ kutsetse le edzi o. So le esia me la, Yesu ke tia mí le ŋutɔ ƒe yɔyɔ nu, le ŋutɔ ƒe dɔ ke wɔ na mí la ta, eye wòtsɔ mí, wòyɔ mí ɖa ɖe ɖe eɖokui me la, edi be míawoe la nye alɔdzea le ye ŋu azɔ. Eya ta wòdzi le kpukpui via me bena, alɔ sia alɔ si le ye ŋuti la, si metsena o la, Aleluya. Ye fofo la, ela nɛ ɖa. Sorry. Ye fofo la na alɔ alɔdzoe ke le ye ŋuti vɔ metsena o la, wola nɛ ɖa. Mekae le na? Ame si ke nye agbledela le agblea ta kpɔm la, ye la nɛ ɖa. Elabe ele ne ele ŋuti la, ele inutile. Dɔ ɖeke mele ŋu wòle wɔwɔm o. Ele na be kpɔtɛwo ke wo hã wole adze nyuie wole ku tsem woatse la, ana be woaxaxa. Nɔvinye, mía ŋutɔ míkpɔ nya si ke gblɔ Yesu le le afi ya. Ne ŋutɔ nabia gbɔgbɔ kɔkɔe nade gɔme na wò. Ɖewohĩ ne mele gɔme ɖem na wò lekea, elabe yi tse se gɔme ɖe bubu. Vɔ medi be meɖe kuku be gbɔgbɔ kɔkɔe le meɖe na nyia eye nabia gbɔkɔe na ɖe me na wò hã nenema. Eye menya be ne gbɔkɔe ɖe me na wò la, asɔ kple esi ke gblɔ mele na wò gaƒoƒo ya me. Eya ta nɔvinye, eyi bena alɔ sia alɔ si le ŋutinye ke le weintia ŋu eye metsena o la, elanɛ ɖa. Gake ɖesiaɖe si tsena la, eɖia ŋu nyuie bena wòagatse geɖe awu. Aleluya. Aƒetɔ be míawo kee nye Kristotɔ la, míɖo la kpɔ mía ɖokui le Kristo me. Elabe teƒe ma ye míate ŋu nɔ hafi ate ŋu tse ku. Eye nenye be mèkpɔ ɖokuiwò le Kristo me o la, màte ŋu atse ku o. Egɔme be èle Kristo godo. Ewòe le nye ele si gbe be alɔdzoe ke ƒu. Alɔdzoe ke mele ku tsem o la, ye wole alea ɖi ɖa. Vɔ Kristo di be nye kple mianya nu ɖe le fi ya. Be nenye be mi le ye ŋu la, eɖo ezi mía dzi be míatse ku. Ezi mía dzi be míatse ku. Elabe Kristo ŋutɔ tia mí ɖe eɖokui ŋu be míate ŋu tse ku. Eye wòhiã be ne le Kristo ŋu alo ele eme la, Eɖo la tse ku ke ye Kristo be natse. Elabe ne metsi o la, wobe woala wò ɖi ɖa le eŋu. Vɔ am, vɔ e, alɔdze siwo le tsem la, wobe wole agaɖe wo ŋuti nyuie be wonagatse ɖe edzi geɖe wu. Haleluya. Eye wòyi dzi le kpukpuitɔ me bena, mia ŋuti kɔ xoxo le enya siawo, nya siwo megblɔ na mi la ta. Nya kawo gblɔ na mi o? Mía ŋuti kɔ elabe esi ke mi le eme alo mi le mi le eŋu la, ye na be eya ke nye kɔkɔenyenye ƒe Mawua alo dzadzɛnyenye alo ee ŋutikɔkɔe ƒe Mawu la, ke míawo hã mi le eŋuti ko la, mía ŋuti kɔ xoxo elabe nu ka ta o? Elabe mi tsi aku ke ye wòdze be míatse. Yeƒe ŋusẽ ke ɖo alɔdzoe ke mínye le ŋu me la, ye le mɔnukpɔkpɔ na mí be míɖo la tse ku ke dze na dzɔdzɔenyenye ƒe ku, ke dze na lɔlɔ̃ ƒe ku, ke dze na eh, dzidzɔ ƒe ku, ke dze na agbe mavɔ ƒe ku, ke dze na ŋutifafa ƒe ku, ke dze na lɔlɔ ƒe ku. Hallelujah. Eta Yesu be ne mi le mi le eme nene la, ke míati kɔ xoxo le nya siwo gbɔ do ŋgɔ na mi ya. Be ne mi le eme la, mi ɖo la tse ku. Eye ne mi le kua tse ko la, míati kɔ vɔ. Elabe alɔdze sia alɔdze la, eɖo la tse ku koe. Ne atse kua ko la, ŋuti kɔ vɔ ema. Elabe alɔdze ke ne nye la, wodɔ da asi nye be la tse ku. Vɔ ne me tse ku la, ke ŋuti ŋuti matɔ kɔ elabe woala wo ɖi le Wɛnti vava la ŋu. Nɔvi lɔlɔtɔwo, míɖo la se nu gɔme le fia. Amen. Eye Yesu yi dzi gblɔ be, minɔ menye. Ha. Minɔ menye. Menye minɔ ŋuti o, minɔ menye. Eva fia be minɔ menye. Alɔdzesi mi nye la, Mi menye mi mele Yesu ŋuti ɖeɖe ko mi le eme ye ye ta Yesu le kpeɖodzi na mi be minɔ menye. Minɔ menye. Amen. Eye nye hã manɔ mia me. Hallelujah. Mawu ƒe nya ya ɖe enye nya si ke le teƒe ye wòvivina ŋutɔ. Ewu anyi tsi. Eya ta be ye noe la, etsikɔ magawu wò hã gbeɖe o. Ne aɖui la, edɔ hã magawu wò kpɔ gbeɖe o. Nɔvi lɔlɔtɔwo, Kristotɔwo, Mawu ƒe nya le gbɔgblɔ na wò be nàse egɔme kɔtɔe bena yedi be yeakpɔ wò ke yetia le ŋutɔ ƒe agbetsɔtsɔ ɖa anyi ta la be yeakpɔ nye kplo la le eyama me be minɔ menye eye nye hã manɔ mia me. Ne èle Kristo me la, eɖo la do dzesi be Kristo hã la kpɔ be ele le ye me eye ye hã la te nɔ mewò. Ale be eku siwo dze na tsetse yi wotsena le Kristo me la, wò hã nàte ŋu atsee na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Hallelujah. Praise the Lord. Ebe gblɔ be, minɔ menye, eye nye hã manɔ mia me. Ale si alɔ la mate ŋu atse le eɖokui si ne menɔ weinti la ŋuti o la, nenema ke miawo hã ne mienɔ menye o la, miete le ŋɖeke Mi mate ŋu tse eku o. Mi mate ŋu tse o. Ebe mi nɔ ye me, nɔvi, nɔ Kristo me. Kristo di be yeakpɔ wò le ye ɖokui me. Ne wò hã nàdze si be yele Kristo me, nàkpɔ ɖokui le Kristo me. Ye koe le na be ate ŋu tse ku. Elabe ebe yia, ne mi mele ye ŋu o la, alo mi mele ye me o la, mi mate ŋu tse ku o. Mi mate ŋui o. Ye gɔme nye be ehiã na nye kple be míanɔ Kristo me alo le akpɔ ɖokui le Kristo me. Menye tsɛtsi hame o, menye selime sɔlime yiyi hame o, menye gbedoɖaƒe hame o. Kristoa me nɔnɔ ye le vevie le afi ya, ye hiã le afi ya bena nàte ŋu tse ku ke ye ta woyɔ be nàva nɔ ye me ɖo. Hallelujah. Amen. Eyi dzi le kpukpuiawo me bena kpukpui amatɔ le gbɔgblɔ na mi be leke o. Ebe nyee nye weinti la, miawo mienye alɔawo. Hallelujah. Yee nye weinti vavã la, miawoe nye alɔawo le ye ŋu, le ye me. Amen. Hallelujah. Magahlẽ fi ke nase ke nyee Yesu ye le gblɔ be nyee nye weinti vavã la. Miawo mie miawo mienye alɔawo. Ame si nɔa menye eye nye hã menɔa eme la, eya tsia ku geɖe elabena nye manɔ eme la, miete ŋu le miete miele ete ŋu ge awɔ naneke o. Ne Yesu mele mewò o la, ne wò hã mele Yesu me o la, màte ŋu wɔ naneke o. Elabe Yesua ye nye nyenye na nye kpli wò. Yesua nye nyenye ne nye kpli wò. Agbea ye nye Yesua. Eye nenye be agbe ke nye Yesua mele mewò o la, ye wòtsa le eme o la, mate ŋu awɔ naneke o. Mawu ƒe nya dzɔdzɔe kple nyateƒenya ya ye wotsɔ na míawo ya be míexɔ ɖe gbeƒã na ame sia ame, ne ame sia ame nakpɔ ɖeɖe, ne nanɔ Kristo me eye fɔbubu ɖeke magatɔ nɔ ŋuti o. Ke eye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔdasi ke nye nye kple tɔ le Yesu Kristo ƒe tiatia nu la, enye be míadze ku ke wodze be míatse le Kristo Yesua me hena Fofoa ƒe ŋutikɔkɔe, ale be ne míbia nu ɖe le eƒe ŋkɔa dzi la, woawɔe na mí. Haleluya. Nɔvinye, Mawu gbɔgblɔm na wò be ne ènɔa ye me la, àte ŋu wɔ nu sia nu. Eye le eƒe ŋkɔ le yemenɔnɔ ta la, ana be emɔnukpɔkpɔ le asu asiwò azɔ bena ne èbia nu ɖe le yeƒe ŋkɔa dzi la, awɔe na wò. Asu asiwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Nu siawoe le be míana mianya be ele vevie ɖe be mianya be emɔ ma nu ko tona ye wonye na Kristo ƒe domenyilawo. Ye wonye na Mawu ƒe domenyilawo si ke akpɔ Mawu ƒe dɔwɔnawo le míaƒe agbe me. Èdi be yeakpɔ Mawu ƒe dɔwɔnawo le agbewò mea? Ne èdi be yeakpɔ Mawu ƒe dɔwɔnawo le agbewò me la, nɔƒe ɖeka koe li, ye nye Kristo Yesu me nɔnɔ blibo. Manɔ eme vɔ ye aganɔ egodo o. Ye me nɔnɔ ɖeɖe ko ye la na be emɔnukpɔkpɔ la su asiwò aleke bena nɔvinye. Haleluya. Nàte ŋu tse ku ke dze na tsetse nyuitɔa bena nakafu Mawu ƒe kɔ, nanye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Nenye be wòle lekea la, game ne ado gbe ɖa la, Mawu nya be enu ɖe hiã wo. Elabe Biblia gblɔ na mi le Yesaya ƒe agbalẽ yi be bena hafi míawo míava do ava ava ke nu ayɔ yi la, yeatɔ na mi xoxo. Nenye be le Kristo me nyateƒea, Kristo nya wò hiahiã. Enya nu si ke hiã na wò ke nye alɔdzea le ŋu. Eye akpɔ gbɔ be haleluya ke le ku nyuiwo tsem ko la, ne nu sia nu ke adi be nakpɔ alɔdzea nekpɔ Ne nagaɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖe go la, Yesu ŋutɔ la kpɔ gbɔ. Eye kafi nàke nu be yeagblɔ nya ɖe be Yesu mehiã nu ya la, enya xoxo aɖo ŋuti nɔ kafi ava yɔe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwoe, nenema Mawu ƒe ŋusẽa wɔna dɔe ma. Amen. Hallelujah. Amen. Eye le kpukpui ame adea mea, be ne ame aɖe menɔ amenye o la, woatsɔe aƒu gbe. Ne ame ɖe mele Kristoa me o la, woatsɔe ƒu gbe eye wòaƒu kplakplakpla eye wòatɔ dzoe. Ao nɔvi lɔlɔtɔwo, Kristo me nɔnɔ ye lo. Kristo me nɔnɔ ɖeɖe koe lo. Ame ɖe la bia be leke matɔ anɔ Kristo me ya o. Leke matɔ kpɔ ɖokui nye Kristo me ya o. Ɛɛ, ala kpɔ ɖokui le Kristo me. Nenye be nɔvinye, ete ŋu se gɔme bena, haleluya, bena mie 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 mievo tso enuvɔ ƒe ŋusẽ te la, ye mízu Mawu ƒe kluviwo la, ke míanɔ agbe kɔkɔe kple agbe míakpɔ agbe mavɔa. Haleluya. Ne wotɔ la xlẽ Romatɔwo ƒe agbalẽ eta amade kpukpui blaeve vɔ eve ye le nya ma gblɔ na mí. Bena ke azɔ la, míevo tso enuvɔ ƒe nuvɔ ƒe kluvi ƒe ŋusẽ te. Azɔ mítrɔ zu kluviwo na Mawu, eye kɔkɔenyenyee nye domenyinu na mí kple agbe mavɔ kpɔkpɔ kee nye viɖe tso esia me. Haleluya. Eya ta nɔvinye, ele vevie bena ne mekpɔ ɖo, ele vevie bena nàkpɔ ɖokui le Kristo me, le esi ke nètrɔ dzi me, xɔe se be Yesu tsɔ eƒe nu vɔ̃ gbɔwo yi. Eye azɔ la, ewɔe na ye bena yeakpɔ vovo tso mavɔe ɖe mavɔ me la, xɔse ma ye me ye ele ɖokui kpɔ ge le eye ale akpɔ ɖokui be le Kristo me le. Elabena menye nuka o, menye eh, subɔsubɔ ye ɖea ame o, ke xɔse ɖe Yesua dzi la ye ɖea ame hafi wosubɔna Mawua. Menye be mele Mawu subɔm koa mekpɔ ɖeɖe o lo, ke boŋ ɖeɖekpɔkpɔa ye wokpɔa to xɔse me hafi ye wosubɔna Mawu. Eye Mawu subɔsubɔa ye gɔme nye be nàvɔ̃ Mawu le agbe ke wòtsɔ na wò be nànɔ le ye me azɔ la, nànɔ agbe ma tututu ye nàtse ku ke ye wòdi be nàtse nae. Ekema anye Mawu ƒe domenyilawo eye ne eyɔe la, ase wò gbedodoɖa eye ne agbakpɔtɔ le yɔ la, asee eye wòawɔ nu si ke wò didi la na wò. Haleluya. Amen. Esia me, aleluya, ne mienɔa menye, mie, ne mienɔa menye, ne mienɔa menye, eye nye hã menɔa mi, eye nye hã menɔa mia me la, ekema nu si ke mielɔ bia la, woawɔe na mi. Ne mienɔa Kristo me, nɔvinye, ne ekpea ɖoko le Kristo me, Le esi ke Kristo be yeƒe nya la si ke gblɔ na mí ena be mía ŋuti kɔ xoxo la, ne ɖokuiwò kpɔ le Kristo be wo ŋuti kɔ eye ne le ku tsem la, ekutsetse ke dze be nàtse le tsem la, ke azɔ la ekpɔ ɖokuiwò le Kristo me ma eye azɔ nu sia nu si ke le abia la woawɔe na wò. Enya ya ye nye nya si ke dzi le anɔ te ɖo ya le abia nu Mawu eye Mawu awɔe na wò. Vɔ menye be ànɔ Kristoa godo alo anyo anyo alɔdzoke anɔ ŋuti vɔ matse o la, matɔ nɔ ŋuti o. Matɔ nɔ eme o. Eɖo la anya alɔdzoke la tse eye gama me la, woanya be le eme ma. Eye na abia nu ɖe la, woawɔe na wò. Amen. Wobe esia esia me woakɔ fofonye esia me le kpukpui ame enyia me esia me woakɔ fofonye ŋuti le bena mietsia ku geɖe eye miezu nye nusrɔ̃lawo. Esia me ye esia la na ŋutikɔkɔe fofo la ke nye agbledela eye gama me la mia mie miezu yeƒe miazu yeƒe nusrɔ̃lawo. Ame siwo ɖi Kristo azɔ, ame siwo gblɔa Kristo ƒe nya na ame bubuwo, ame siwo xɔ nusɔsɔ tso Kristo gbɔ ye wotsi ɖe eme ye wonye Kristo ƒe nusrɔ̃lawo elabe Kristo fia nu wo leke ye wòdze be nuwo nayi ɖo eye wole agbe nɔ ɖe nu le kutsetsewo ɖem fia ke nye dzimetɔtrɔ ƒe ku blibo ale bena nu sia nu ke míbiana la esuna mía si enumake. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo yi, meka ɖe edzi be mile nyawo gɔme se kitokito lo. Mawu nenɔ mia ya ɖe ta. Aleluya. Praise the Lord. Eyi dzi gblɔ be sigbe ale si fofo la lɔm ene la, nye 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 hã nene la, nye hã melɔ melɔ mi. Milɔ Minɔ nye lɔlɔ̃ la me. Ale si ke Fofo la lɔ̃ mi la, ye lɔ̃e la, ye hã lɔ̃ mi nenema. Agbledela aleke agbledela lɔ̃e la, ye le ye le ye nye ye nye wɛnti vavã la, nenema ke ye hã ke nye wɛnti vavã la, ye lɔ̃ mía me ko nye alɔdzoe le ye ŋu. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwoe, ne ale Kristo me lekea la, evɔ magawɔ o. Adzo matso o, ke boŋ anye dziɖula glo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Haleluya. Ne mieléa nye sewo me ɖe asi la, minɔ nye lɔlɔ̃ la me. Hã, nya me lé ɖe asi ke wɔ mí, mítrɔ zi kɔkɔe la, mítrɔ zi ame kɔkɔewo la, ye me míalé ɖe asi bena míanɔ Kristo ƒe lɔlɔ̃ la me. Eye siawo ye ye míalé ɖe asi, nya ke wogblɔ na mí ye míalé ɖe asi, ye míatɔ nɔ eƒe lɔlɔ̃ la me. Eye míanɔ eƒe lɔlɔ̃ la me tso mavɔ ɖe mavɔ me. Eye míate ŋu alɔ mía nɔnɔewo azɔ. Haleluya. Míatɔ lɔ mía nɔnɔewo azɔ. Esia, esiawo megblɔ na mi bena, nye dzidzɔ la nanɔ mia me eye miaƒe dzidzɔa yeƒe esiawo Yesu gblɔ na mi bena. Yeƒe dzidzɔ nanɔ mía me. Ne axɔ nya yawo la, Mawu ƒe dzidzɔ anɔ me, Yesu ƒe dzidzɔ anɔ me o. Eye nye kutsetse ɖewo, ekutsetsea hã dzidzɔ. Dzidzɔ nye kutsetse. Ekutsetse ke nye alɔdzea ƒe kutsetsea eye Galatitɔ gblɔ, Galatitɔ ƒe agbalẽ tamatɔ gblɔ na mía, kutsetseawo ƒe ɖewo ya dzidzɔ. Ne mi le Kristo me, ye mi wɔ ɖe eƒe eƒe ɖoɖowo dzi ko la, dzi míaƒe dzidzɔ le agbago ye nye kutsetsea ɖewo. Hallelujah. Amen. Ele vevie nɔvinyewo. Ele vevie míanɔ akpe da ɖe Mawu ɖe eƒe dɔ nyui siawo ta. Ele to dzi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Míakafu Mawu tegbetegbe la. Hallelujah. Eye mi dzi le eye esiawo megblɔ na mi bena nye dzidzɔ na yɔ mi fũu. Esia, esiae nye nye, nye se la bena mialɔ̃ mia nɔewo sigbe alesi melɔ̃ mi ene. Ne lɔlɔ̃tɔ, Kristotɔ ƒe lɔlɔ̃ male eme o eye dzidzɔ male eme o ko la, eɖo la lɔ̃ nɔviwo la be eya nye kutsetse. Lɔlɔ̃ ye nye kutsetse ke. Kutsetsea ma, alɔdzi ƒe, alɔdzia ƒe kutsetsewo ke ma. Ke mi le me koa, mi ɖo la lɔlɔ̃ atrɔ zi obligation na mi. Etrɔ zi enu si ke nye zi mía dzi be míalɔ̃ mía nɔnɔewo koe. Elabe wòtɔ alɔ ɖokui ko alɔ ameha haviwo hã godoo. Ne melɔ̃e o koa, ke mele Kristoa me o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mile se ma, ele vevie ɖe. Elabe lɔlɔ̃ gã kae nye esia bena ame ɖe netsɔ eƒe agbe ɖo anyi ɖe exɔlɔ̃ ta o. Ma ebe miawoe nye xɔ̃nyewo. Haleluya. Miawoe nye xɔ̃nyewo. Miawoe nye Kristo ƒe xɔlɔ̃, xɔ, xɔwòa, xɔlɔ̃ mi trɔ zu nɛ. Meganye eƒe sub, meganye subɔlawo o. Elabena egblɔ fia bena kpukpui wuietɔ̃ be lɔlɔ̃ gã wu esiae eye me megale ame aɖeke esi o bena amea netsɔ neɖo netsɔ eƒe agbe aɖo anyi ɖe xɔlɔ̃a ta o. Miawoe nye Miawoe nye, miawoe nye, miawoe nye, miawoe nye. Ame siwo katã le Kristo me la, woawoe nye siawo. Eya ta be miawoe nye xɔ̃nyewo. Haleluya. Ne miewɔa nu siwo ƒe se mede na mi la. Mietɔ zi Kristo ƒe xɔlɔ̃wo ne miewɔa nu siwo ƒe se wòde na mi la. Ye gblɔ be ye mitsia ku siwo wòdze be miatse la, Ke mitrɔ zi eƒe xɔlɔ̃ vavãwo. Haleluya. Mia, aleluya. Miawoe nye xɔ̃nyewo ne miewɔa nye, miewɔa ɖe nye se siwo mede na mi la dzi. Nyemagayɔ mi be dɔlawo azɔ o. Aha. Maga, womaganɔ mia dɔm o abe silevo ene o. Mi menye ame gbɔ nɔvi o. Ao. Mi le eme ye mi nye aƒetɔa tɔ ye. Mi nye aƒevi ye. Aƒevi ye Kristotɔ trɔ zu. Meganye ekluvi be na tsɔa woanye do woanye dogo le aƒea me o. Mi trɔ zu aƒevi le Kristo me. Eye sɔgbɔ be meganye eƒe esubɔlawo ke mi nye eƒe nuka xɔlɔwo gɔme be aƒevi vavãwo ye mi trɔ zu azɔ. Meganye ame siwo nye subɔla si ke woyɔna be amegbɔnɔvi o. Ao. Mínya aƒeviwo ye, elabena nye bɔne alo bɔya etsɔ aƒetɔ agblɔ be nàdzo faa ne nàyi afi bu. Vɔ gea la, mítɔ zi aƒeviwo le Kristo ƒe dɔ ke wòwɔ na mí ta. Eɖo la se gɔme nenema. Haleluya. Eya ta gblɔ nyemagayɔ mi be dɔlawo o, dɔlawo be wole mia dɔ o. Magadɔ, miganye dɔlawo, mínye nuka yeƒe xɔwo ye mínye. Ke meyɔ mi be exɔnyewo elabena nu siwo Nu siwo katã mese tso Fofonye gbɔ la, mena mienya wo. Haleluya! Míenye Kristo ƒe xɔlɔ̃wo, meganye eƒe dɔlawo o. Dɔlawo menɔa aƒea me ɖaa o, gake xɔlɔ̃ ya la, enɔa aƒea me ɖaa. Eye míetrɔ zi xɔlɔ̃ siawo la, míawoe nye aƒevi, aƒeviwoe ma. Biblia gblɔe na mí be aƒevia nɔ aƒea me ɖaa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Elabe egblɔ be menye miawoe tiam o, ke boŋ ye tia miawo ya. Yesu tia míawo be míanɔ ye ŋu, míanɔ eya ma me abe alɔdziwo ene. Eye ɖoɖo si ke le esi ye wòtsɔ na mí be míanye alɔdziwo le ŋu la, yeƒe agbee míanɔ nɛ, yeƒe agbee nanɔ nɛ. Yeƒe kue natse na Fofoa ƒe ŋutikɔkɔe. Aleluya. Praise the Lord. Menye miawoe tiam o, ke boŋ nyee tia miawo ya. Amen. Eye meɖo mi, meɖo mi anyi bena miayi aɖatse ku, eye kutsetse sia nenɔ anyi ɖaa. Nenema Aƒetɔ be yetia mi, menye míawoe tia o. Menye míawoe míawoe xɔna Kristo, Kristoe xɔ míawo ya tsɔ wɔ etɔ. Ye mi le eme. Eye míatse ku, eye míaƒe kutsetsewo anɔ anyi ɖaa. Wò kutse nanɔ anyi ɖaa le kutse ƒe tiatia tiatia nu. Eye ɖo la tse ku. Haleluya. Eye kpukpui ame wuiadrea tsɔ yi ɖe wuiadrea me gbɔgbɔ la me la, menye miawoe tiam o, ke boŋ nyee tia miawo ya. Eye meɖo mi anyi bena miaheyi aɖatse ku, eye bena miaƒe kutsetseawo la nenɔ anyi ɖaa. Haleluya. Ale bena nu si ke miabia Fofo la le nye ŋkɔa dzi la, haleluya, ne woawɔe na mi. Nu si ke miabia le Fofo la le eƒe ŋkɔ dzi, le Yesu ƒe ŋkɔa dzi la, woawɔe na mi. Nenye be le Yesu ame leke koa, nu sia nu ke la bia le Fofo la, abia Fofo la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzia, woawɔe na wo la be woe nye alɔdzoe le ŋu, mi nye alɔdzoe le ŋu, eye mi bia nu le, mi bia nu sia nu le Fofoa ke nye agbledela koa, le to Kristo ƒe ŋkɔa dzi elabe ye me mi le ta la, awɔ, awɔe na mi piam, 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 piam. Eye wòtsɔ wo nu gblɔ bena, Haleluya. Kpukpui ya dra bena, Esiawoe nye esiawo ƒe se mede na mi, esiawo ƒe se mede na mi bena, mialɔ mia nɔewo loo. Esiawo ƒe se Yesu de na mi bena, mialɔ mia nɔewo loo. Nɔvinye, lɔlɔe ƒo nuwo katã ta. Mawue nye lɔlɔ. Eye nenye be Mawu ƒe agble me nèlea, lɔlɔ ye nye wò ŋutɔ katã. Eye nu sia nu ke la wɔ la, ala wɔe le lɔlɔ me. Lɔlɔ gɔme nye bena, lɔlɔ la menyea mebia dzi o. Lɔlɔ la me mekpɔa dziku o. Lɔlɔ la egbɔa dzi blewu o. Eye lɔlɔ la exɔa nuwo katã kpoo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Nɔvinye lɔlɔtɔwo, meka ɖe edzi be mise agbenya ya. Eye nu si ke hiã gblɔ mi le le fia koe nye bena, ame sia ame ke nye Kristotɔ la, eɖo la kpɔ eɖokui le Kristo me. Ne anye Kristotɔ vavã koa, egɔme be ele le Kristo me ma. Eye Kristo hã la kpɔ wò bena ele eme. Ye wò hã la kpɔ ɖokuiwò be yele Kristo me. Bena tɔ tseku siwo dzena tsetse lo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mise mia nɔvi Yesu nyo. Woyra Mawu lolo avɔdziɖɔ ƒe gbe tso True Forgiveness Mission. Nɔvinyewo, mianɔ anyi nyuie ɖe le Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye miaganɔ edu zã ɖe ya lo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyra mi katã nyuie le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke miagblɔ be eyi zã ɖe ma. Mawu ne yra mi sia. Amen. Mida kpe ɖe Mawu.